Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bansa Aceh, bansigom Aceh. Peue haba inan, mungken sihat sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe peugét video nyoe kon peureulée keu viral. Nyang peureulée peugah, uroe nyoe ata lôn hana peureulée jak bak YouTube tadi. Dah hana peureulée meusti hana kulakée viral droe ku. Nya, kon peureulée viral. Hah? Teuma uroe nyoe teuh takalon dum asée-asée luwa teuh peugah haba. Ka glak tadeungoe dan ka hanyé geulinyueng teuh. Cuntoh soe? Lagée Abu Syik haram jadah. Nah, jadi ka hanyé geulinyueng teuh tadeungoe haba jih uroe nyoe. Jadi maka jih roh tapeugét lagée nyan, padahai hana dak peureumeun nyan, hana dak peuduli tanyoe. Teuma roh lah hai tadeungoe lé karena mencaci dan menghina ulama dan berbagai bansa Aceh dihina lé jih. Karena Abu Syik nyan han jeuet lé keu ureuëng nyang beutôi. Abu Syik haram jadah nyan kan ka jeuet keu ureuëng nyang peuanco Aceh. Kon ureuëng peugét Aceh lé. Nyan lahé keu 87 hai Abu Syik bangai kah. Jadi gohlom ka teupeue kiban masalah peujuangan-peujuangan nyoe, ka teupeue kah troh keunan u Kanada keunan. Ka tuoh. Kadang ngon soe lé ka duek ka peugah haba, ka tanyong nyoe, ka tanyong jih. Masalah peurdamaian Aceh nyoe dan kon kah urusan hai Abu Syik Pukawa. Masalah peurdamaian Aceh nyoe kon urusan kah. Dan han jeuet ka peudamai kah, dan hana keunoe peudamai. Jadi Hasan Muhammad di Tiro dan Malik Mahmud bahkan geuikat saboh diplomatik deungon Indonesia nyoe kiban cara Aceh nyoe beudamai, sehingga geupeudamai. Bék sampai le maté bansa. Bék sampai abéh ureuëng Aceh maté kadang ladôm na tatimbak keudroe teuh. Nyang ladôm tamuprang. Nyan, jadi nyoe kheueh bék kapeusalah-salah Malik Mahmud lé kah. Ka kapeugah Muzakir Manaf nyoe, ka kapeugah Muzakir Manaf jéh. Uroe nyoe peue lah han jeuet meutapap-pap mantong inan tapeugah haba keudroe teuh inan. Taduek inan. Ka hana beutôi ulama bak kah. Ka kapeugah ulama ka abéh zalém. Nyang zalém hai Abu Syik nyang keu kah, teuma ikah nyoe kon bijéh dari Beulanda, kon bijéh biek Pang Tibang. Heh, kapeugah droe kheueh. Tapi kadang ikah bijéh-bijéh PKI, hai Abu Syik haram jadah. Hana peue kajak peuatô-atô lé kah hari bumoe Aceh. Ureuëng Aceh, kareuna kah aneuk manyak barosa barô lahé kheueh. Ureuëng nyang lahé-lahé keu jinoe kon ureuëng-ureuëng thon 2000 ijak keunan u Malaya di pép-pép teuk. Ka jipeusalah awak PA, ka jipeusalah awak Geurakan Aceh Merdeka. Uroe nyoe bukon han kabeudôh awak kah, ka mé budé ka awak Aceh ka timbak aju mandum-mandum. Kapuwoe ju pasukan keunoe mandum-mandum nyak tamuprang. Bék ka ap inan mantong i luwa, hai ék boh keudum. Jadi kudeungoe Abu Syik haram jadah peugah haba, nyan ureuëng paléh nyan, hana ubah-ubah lé, kheun keu ulama. Paleng that sakét até teuh uroe nyoe ubena bansa Aceh dihina ulama oleh Abu Syik haram jadah nyan, Abu Syik kafé nyan. Nya. Jadi sang-sang kah inan kan ka kamat saboh maklumat nyang kha inan kah sidroe Kanada inan. Meunyoe hana ipeuleupah dari Aceh ika uroe nyoe ka suaka politik, hana troh kah Kanada nyan hai bui. Hana troh kah Kanada nyan hai asée. Kareuna kah uroe nyoe dikira nyan ureuëng Aceh, bansa Aceh, maka jih kah dibantu keu suaka politik. Tapi óh troh keunan hai asée meutuwah kah, bui? Kah kahina ulama. Kacaci ubena peumimpin. Pakon han kawoe kah kajak duek keu wali? Pakon han kawoe kah kajak duek keu gubunur, kak pimpin kah nyang beutôi? Hai Abu Syik haram jadah. Sang-sang droe keuh ka beutôi that inan ka duek inan. Ka op-op, ka op inan di nanggroe gob inan. Pakon han kawoe kah kajak duek keunoe? Kah sibagoe peumimpin, sabab kah ureuëng beutôi, sabab kah ureuëng ka hana zalém. Peue kajak peugah? Kah ureuëng-ureuëng ka sisat. Ulama-ulama ka beu ka caci, bahkan gurée-gurée ka caci, dumna ka durhaka kah. Memang kah kon Abu Syik, kureueng aja dan kah ka lagée tapeugah laju kon, taneuk kheun kafé mungken ka jeuet keu kafé kah. Nyan ba. Nyan inan ka duek i nanggroe dua beumacam cara ka kheun keu ulama. Nyan dum kah, kah ureuëng Aceh. Tapi ka hina lom ureuëng Aceh, ka caci ulama Aceh lom. Ka pike kah ulama mandum ka peugah kah zalém, bina ulama zalém mandum. Nyan keuh kah hai bui laknatillah. Nyan keuh kah nyang ka jeuet keu kafé, bék hana katuri. Beukaturi droe keu uroe nyoe. Bék ka peugah peujuangan nyoe, peujuangan jih. Meukatuoh peujuangan tan aneuëk miet lahé lam buleuen, lam ujeuen baroesa rayeuk ka, ka peugah peujuangan ikah. Pat katuoh peujuangan? 87 lahé keuh. Peue katuoh peujuangan? Ék boh keuh. 87 kah ka beutôi lagée thon lahé keu ureuëng pungo kah. Haram jadah.